Allah ureuëng nyang tamuraka deungon Allah. Roh gohlom geuhisab awai geuhnyan tamuraka nam droe ureuëng soe, ya Rasulullah? Peugah teuk, "Al-umara'u min ba'di bijuri." Artinya, raja-raja sesudah aku dengan pasék. Ya. Yang pertama, salah saboh nam peukara tamuraka deungon nam peukara nyan, roh gohlom geuhisab awai geuhnyan tamuraka. Yang pertama, raja zalim. Sidroe raja awai tamuraka roh gohlom hisab deungon seubab pasék geuhnyan. Raja hana adi. Baik hana adi ngon agama, hana adi ngon rakyat. Ngon agama geuhnyan geumeudosa. Ya? Geumeudosa keudroe geuh. Geumeumain judi, geumeumain nyoe, geumeumain jih keudroe geuh. Geubloe buntut. Hana geuseumayang, geupakée lu kuntung. Nyan berarti raja tersebut akan masuk neuraka geuhnyan roh gohlom geuhisab ureuëng laén. Gara-gara buet pasék. Meunyoe raja nyang adé, awak geuhnyan tamong syeuruga. Tapi meunyoe raja nyang pasék, pemerintah nyang pasék, nyan awai geuhnyan tamong neuraka, roh gohlom tamong ureuëng laén. Nah, ka. Nyan nyang peurtama, bèk teusoe. Oke. Wal arabu bil asabiyati. Nyang keudua, ureuëng Arab deungon seubab keuturonan. Ureuëng Arab. Nyan gadôh pujoe-pujoe droe geuh keuturonan Arab. Bayang hana. Nyan awai tamong neuraka geuhnyan ilée. Bak geuandal-andal droe geuh keuturonan nyang gét. Meuteuôh geuhnyan geuparak-arak droe geuh. Tapi geuhnyan teukabô, han geutem ibadat. Pulan-pulen ubena geuhnyan ibadat han geutem. Peurintah Allah han geupeubuet. Lé nyan ata nyang geutam lé Allah hana geuindahkan. Nyan awai geuhnyan tamong neuraka ngon ureuëng laén. Gohlom hisab tamong. Mam nyang geupeugah lam tafsir laén kon meucéh ureuëng Arab. Arti jih ureuëng andal-andal droe ngon keuturonan nyang gét. Walau ka ureuëng Arab udeh. Ya. Seubab Arab nyoe khusus. Ya. Ka. Nyang keudua. Nyang keulhèe. Waddahiqina bil kibri. Waddahiqina bil kibri. Sidroe keupala deungon teukabô. Dahiqina sidroe ureuëng rayeuk, sidroe keumandan. Gara-gara teukabô, ya. Ha? Takheun pembesar, peue kheueh pembesar daerah, peue kheueh pembesar lam keulompok. Teukabô nyan sidroe. Nyan awai geuhnyan tamong neuraka, ngon ureuëng laén roh gohlom hisab awai geuhnyan tamong neuraka. Bila sidroe keumandan, peue kheueh sidroe keupala, atawa sidroe peumimpin, tapi geuhnyan geuandal-andal ngon teukabô, nyan awai geuhnyan tamong neuraka ngon ureuëng laén. Nyan jeuet keumandan, jeuet teukabô. Ya? Nyan ban, ya. Nyan keumandan, ya. Takheun keumandan mandum, keupala. Keupala suku, keupala nyoe, keupala jih. Ya? Ya, ban jalan. Ya, nyang keulhèe. Wa tijaru bil khiyanah. Nyang keupeuet, ureuëng nyang meukat deungon khianat. Ureuëng nyang meukat, awai tamong neuraka geuhnyan roh gohlom hisab, bila geuhnyan óh watée geumeukat geukhianat. Geukhianat bak timbangan, geukhianat bak sipatan. Ha? Pokok jih teunama nyang na beuntuk-beuntuk timbangan lam macam geukhianat nyan. Meunyoe tabloe sakai geuhnyan sikilo, beugöt kureueng ôn keudroe. Tengok pada dupoe na tajingok, cing pikeue geuhnyan. Ha? Nyan geuhnyan awai geuhnyan tamong neuraka singoh uroe kiamat. Atawa toke ija. Óh watée geusipat ija han sép watée. Ya, bloe ija bak geuhnyan. Dua meter dah peugah. Hai limong. Teusipat, teuta-eu ka hana trok padum inci. Nyan awai geuh nyan tamong nuraka roh gohlom geuhisab lé Allah. Bila si peunjual beuli ureuëng meukat, geuh nyan geukhianat bak timbangan, geukhianat bak sukatan, geukhianat geuh nyan bak sipatan. Sukat geuh banyak. Ya, bloe breueh geuh nyan dua ré. Geukureueng geuh nyan, nyan pengkhianat terhadap jual beuli, awai geuh nyan tamong nuraka roh gohlom geuhisab lé. Nyan tameukat. Ya. Wa ahlul rasaki bi jahalati. Dan teumasok lom ahli nuraka, awai tamong nuraka lom ureuëng dusun tamong nuraka gara-gara jahé. Itanyoe masyarakat jeulata teuntang huköm agama tateupeue lom. Tapi hana tem meurunoe. Juhala, nyan ureuëng gampông, bila han geutem meurunoe, nyan awai geuh nyan tamong nuraka roh gohlom hisab deungon seubab jahé geuh nyan. Jahé, jahé droe, han meurunoe peue tan. Nyan tamong nuraka nyan. Nyan meurunoe, kan? Ya. Wa ahlul ilmi bil hasadi. Dan ahli ilmu dengan sebab dengki. Dan ureuëng mita ilmu, meuraka cit, tapi meunyoe na lam até dengki. Peue makna? Nah, yakni al ulama'ul ladzina yatlubuna dunya yahsudu ba'duhum ba'dan. Artinya, ulama alladzi nyang geutuntut ia akan donya, geudengki seubahagian akan seubahagian. Nyoe nyang keunam. Nyang keunam teumasok lom ureuëng tamong nuraka deungon seubab nyang keunam. Sidroe ureuëng ahli ilmu tamong nuraka geuh nyan deungon dengki. Maksud jih sidroe ulama, geuh nyan geujak mita iéleumé kareuna donya. Na timoh lam até peurasaan dengki keu ureuëng laén, nyan beurati geuh nyan tamong ilmu, tamong nuraka geuh nyan gara-gara dengki. Nyan, dengki keu ulama nyoe, dengki keu ulama jih, dengki keu teungku nyoe, dengki keu teungku jih, siapa pun. Nyan meunyoe apabila geuh nyan geujak mita iéleumé, geujak tuntut ilmu kareuna donya. Nyan. Ya. Fayanbaghi lil alimi ay yata'allama ilma liyatluba bil akhirah. Maka seupatut bagi ureuëng nyang mita iéleumé bahwa geumeurunoe ia akan ilmu untuk tuntut deungon nyan akan akhirat. Geutanyoe ureuëng nyang mita iéleumé, nyan tiep meurunoe iéleumé nyan seumata-mata ka sa keu akhirat. Meunyoe geupeugah lam kitab tasawuf laén, antara laén óh watée tamita iéleumé taniet lam até untuk tahilangkan jahé ureuëng laén. Nyoe ka mita iéleumé laju. Teuka na iéleumé singoh bina jahé-jahé gob lôn peugadôh gara-gara lôn ka na iéleumé. Nyan salah saboh kasat geutanyoe nyang jroh untuk tamita iéleumé, untuk peugadôh jahé gob. Teuma meunyoe takasat nyang mita iéleumé untuk peugadôh jahé gob, na ureuëng laén nyang meungerti, nyang muphom cit cara peugadôh jahé gob. Maka meunyoe nyan tujuan tapeugadôh jahé gob tamita iéleumé, ka na ureuëng laén nyang peugadôh jahé, hana peue tadengki. Hai saban tujuan tanyoe ka trok. Nyan geupeugah idéh, salah saboh tanda tanyoe hana ikhlas tamita iéleumé, di saát na ureuëng mita iéleumé laén, beungéh teuk. Ha, dengki teuk. Nyan berarti hana ikhlas tamita iéleumé. Boh meunyoe tujuan tamita iéleumé untuk menghilangkan jahé ureuëng laén. Untuk menghilangkan jahé ureuëng awam. Teuma meunyoe ka ipeugadôh lé ureuëng além laén jahé gobnyan, ureuëng laén nyan ka hana peue tairi tanyoe. Sabab tujuan peugadôh jahé. Nah, lagée meuseujid nyoe meunoe. Nyang target tanyoe meuseujid bak teumpat nyan bék muteue. Tanyoe nyang keu lampôh teuh, teuta-eu lampôh nyan sayang ka muteue. Ikot le bak lampôh, ikot le bak geurunyong. Reuncana tamita parang tanyoe untuk tameucah lampôh nyan. Mangkai cah gob, beungéh teuh. Gob ka icah lampôh tanyoe, ataupun gob ka icah lampôh nyan, nyang target tanyoe bu tanyoe cah. Kana hana meuta-eu lampôh ka muteuet. Toh gob laén nyang siap parang nyang tajam, ya cah atah nyang tanyoe program. Peue beungai teuh? Ka troh target tanyoe beugadôh teuet. Nyoe meunan cit. Itanyoe tamenuntut nyoe tujuan peugadôh jahé gob. Nyang jahé nyoe lagée uteuen, kai peugadôh lé sidroe ureuëng laén. Peue beungai tanyoe? Ka? Nyoe lagée gob, lagée tapeugah meunoe.